tilelele. Ale, ale, tilelele. Ale, ale, tilelele. Ale, ale, ale. Tilelele. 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 Byensir, nouvel for ozordi ki konsern Sesel, se byensir sitiasyon ki nou lekip foutbol i ladan ozordi. Avek draw ant Madagaskar e Moris, nou ti ekspekte ki nou lekip i kalifye semifinal, me sa pa'n leka. E zisteman, avek mwan la, i de manm lekip Sesel, i annan Emmanuel Lucas ki responsab lekip, e Davis Khan ki byensir manager. Dir nou en pti pe ki mannyer zot ti aprann sa sitiasyon kot nou ti bezwen al tir draw pour zot kalifye semifinal. Bon, de la kot nou'n ganny sa, pa vreman ofisyel, me mwan mon ti pran li lo mwan menm pour mwan kontakte Federasyon Foutbol Moris, ki zot in fer mwan konpran pour dir nou pou al dan en draw. An prenan kont nou'n swiv lareg ki zot in met an mars, zot regilasyon. E dan sa regilasyon in site ki sa rules of the game li menm li zwe, se ki pou swiv in accordance of FIFA regulation. E therefore, pour nou, sa regilasyon FIFA i supersede tou lezot ki vin par anba. Me ankor, dan sa dokiman, zot in site ki an ka egalite, i pou annan en serten, parey si menm kantite pwen, menm kantite gol, e si tousala, e then nou pou al dan en drawing ki pou deside lekel ki pou pase ant Sesel, Malgas. Nou, pour sa moman la, nou'n deside pour nou protest sa, akoz senpleman se par lareg FIFA ki annan, ki nou tou nou konnen pour dir dan foutbol i annan fair play, fairness, e dan FIFA i annan fair play. So nou ekspekte ki sa lareg i ganny kouver, vi ki zot in dekrir ki zot pe fer sa zwe, the rules according to FIFA regulations. So, pour nou, therefore, nou war pour dir Sesel, Madagaskar, nou pa egal, nou pa egal. Senpleman, menm kan nou annan menm pwen, menm kantite pwen, menm kantite gol, me nou war pour dir lo kote kart, lo kote fairness, fair play, nou annan zis de kart zonn, e Madagaskar i annan trwa kart zonn e en kart rouz. So, pour mwan, dan nou enterpretasyon, se ki vi ki foutbol pe zwe e nou war pour dir paviyon fair play, FIFA, fair play, i ganny anmennen lo laplenn, therefore it is part of the match. So, lareg i bezwen ganny servi as fair play is part of the game in itself. Ou dir mwan zot pa pou al sa draw ki i ekspekte fer 8 er diswar ozordi. I pa vedir zot pe, Madagaskar i pe al fasilman, ouswa zot pe demann en rankont avek komite teknik? Nou'n fini demann en rankont ek komite teknik, nou'n fer en let, nou'n anvoye, e nou pe esper zot repons. E nou'n klerman dir ki avan ki okenn draw i ganny fer, zot merit kapab regard nou let e action as per the letter ki nou'n ekri. E pour osi azoute, ziska la, mentnan, mon pa ankor ganny okenn call ki pou'n dir mwan ki bor sa pou ganny fer. So, pour mwan, si mon pou al en meeting 8 er, mon bezwen annan en lokasyon kot sa meeting pe fer. E deza, mon krwar 6 er in fini sonnen de la, nou pa ankor ganny okenn call ki pou dir nou, pou dir sa meeting pe ganny fer tel lokasyon. E si an ka i fer san zot prezans, Madagaskar, ki zot pou fer? Ki zot bann lezot opsyon? Non, ben nou deza pe protest sa, e pour mwan, i pa pou fer sans osi pour zot run a draw without nou prezans. I enportan ki nou la pandan moman ki zot pe fer sa draw. E si zot deside pour fer sa draw san nou, ankor i pou annan en lot protestasyon. E mon krwar, mon ti pe swiv sa match lo televizyon, mon krwar petet zot osi zot ti pe fer parey. Menm bann commentators ti pe dir pour dir, se Moris e Sesel ki kalifye. Petet ki mannyer ou ti'n pran sa zot, letan sa draw 1-1 ti'n vini? Ki mannyer ou ti petet reakte zot, lo kote zot bann zwer lekip? Bon, Ronnie, mon krwar nou, letan nou'n fini war sa draw, nou ti'n fini met nou pare pour al zwe semi final. Me zis 5 minit apre, nou ganny sa lenformasyon about draw, ki nou, nou pa kasyet nou bann zwer nanryen, nou'n reekrir zot, nou'n eksplik zot ki pe arive, pour zot refocus, e nou'n menm cancel training apre midi, pour nou kapab reantre dan sa fason ki nou pe pas ladan. Me mon konnen foutbol i koumsa, me selman nou, nou pa pe aksepte akoz nou, nou'n fer sir, nou'n fer nou bann zwer disiplinen, akoz nou ti konnen i annan sa FIFA Fair Play, e i malere ki ozordi nou pe ariv lo sa dernyen, pour mwan sa draw i sipoze dernyen opsyon ki zot sipoze donn nou, me selman i malere ki zot in swazir sa dernyen opsyon pour met li par devan fair play ki FIFA i demande. Ki mannyer bann zwer in pran sa? Bon, definitivman, zot in en pe dezapwente, me selman nou ankor annan hope. Mon toultan krwar, e mon dir bann zwer nou annan hope. So, nou ava gete ki pou arive ziska taler apre sa meeting. Apre nou pou still kontinyen ek nou bann protestasyon ziska ler nou ganny en leklersisman kler ki eksplik nou akoz zot pe servi sa dernyen regilasyon avan fair play. Eski ou ti'n ganny, Msye Lucas, eski ou ti'n ganny dir sa avan, swa? Non, be dan regilasyon, i mete kler ki, parey mon'n site, se ki dan seksyon 7(1), in dir pour dir zot pe fer sa konpetisyon, rules li menm li, se ki in accordance avek regilasyon FIFA. So, si nou, nou dir pour dir in accordance of regilasyon FIFA, therefore, all the rules, akoz nou pa bezwen zot vini sit tou sa bann lareg ki deza annan dan FIFA, sansan nou pou annan nou en gro liv pour nou al lir. E pour zot, apre, alafen, servi sa equity, I mean, egalite, kot pwen i konsern, pour mwan, i pa fer sans dan mwan pour zot ale al resit sa par anba. Zot in deside resit li, be selman ankor, nou ensiste, se ki FIFA is the top authority for such regulation, akoz zot in site zot menm. E de la, vi ki zot in site, e nou war pour dir nou pa egal avek Madagascar, e se sa pozisyon ki nou pran. Vi ki nou pa egal, therefore, nou war pour dir lo kote fairness, nou sipoze pe kalifye ozordi la. E si everything come, petet nanryen pa ganny fer, nou perdi nou plas, petet ki nou pou fer la? Bon, pour mwan, nou pa kapab dir nou perdi nou plas. Ankor, mon dir, i annan en protestasyon pour sa desizyon pour al dan en draw. Me touzour i annan sa draw. E touzour i annan sa draw. Zot pa pou kapab fer en draw san ki nou pa fini sa premye staz protestasyon. Donk, ou ekspekte ki bann keksoz i kapab rezoud parey ti devret? Wi, mon ekspekte ki tanto menm nou ganny en larepons akoz tou dimoun i an plas, tou sa ki lo komite i an plas. So, nou ekspekte petet zot a kapab, pandan letan la, zot in kapab zwenn e pran en desizyon. Dapre progranm, bann lakours ti'n sipoze terminen depi yer, me nou'n aprann ki ozordi in annan ankor serten lakours ki'n kontinyen. Kot la, akote bann atlet normal, in osi annan nou bann atlet andispor ki'n an aksyon. Me pour retourn lo lazournen yer, se ankor nazer ki pe tenir rikord Sesel dan sa 10yenm Zwe de Zil, kot ziska ler se zot sel disiplin sportiv ki'n anmenn meday pour Sesel. E yer ti ankor pa lot ki Felicity Passon ki ti fer loner Sesel. Katriyenm meday lor pour Felicity Passon ti dan lakours 200 met naz lib, kot i fini dan 2 minit 22.22 segonn. E sa i osi en lot rikord Zwe de Zil. Maurice ti pran meday larzan e bronz. Touzour dan sa lakours, lot Seselwa, Aliyah Palestrini, li ti fini senkyenm. Passon ti osi dan final 100 met naz lib, kot i fini dezyenm deryer Reyonnen Alizé Morel. Dan sa lakours ti osi annan lot Seselwa, Therese Soucoupe, ki li ti fini senkyenm. mon ti konnen, I mean, yeah, menm 2015 mon kas en pe son rekord, so mon konnen mon kapab fer, mon ti konnen mon kapab fer. So, be, yeah, be sa 201 mon pa ti ekspekte, mon pran son rekord. Mon krwar mon, yeah, mon trwazyenm rekord nasyonal pour sa zwe, so I'm really happy. Ti osi annan meday larzan pour Mathieu Bachmann dan final 100 met naz lib, i fini dan 51.29 segonn. Meday lor ti al pour Morisyen Bradley Vincent. Dan sa menm lakours, lot Seselwa, Dean Hoffman, ti fini sizyenm. Mon kontan, nou pe ganny en best team, really, good siporter, tousala. Mon kontan pour Sesel. Mon espere sa kontinyen ziska Mardi. Lot frer Bachmann, Simon, li ti fini dezyenm dan final 200 met medley endividyel. I fini deryer en Reyonnen, tandis ki lot Seselwa, Hayden Awad, li ti fini sizyenm. Lot meday larzan yer ti ranporte par Samuel Rossi dan final 100 met naz bras, son letan ti 1 minit 6.02 segonn. Meday lor ti al pour La Réunion. Lot Seselwa dan sa final, Joshua Miller, li ti termin setyenm. E apre, dan final 4 par 200 met naz lib pour fanm, lekip Sesel i fini dezyenm deryer La Réunion dan letan 8 minit 55.69 segonn. Lekip la ti konpri Felicity Passon, Thérèse Soucoupe, Alia Palestrini e Kema Elizabeth. Dan menm levennman pour bann zonm, Sesel i fini trwazyenm deryer La Réunion e Maurice, letan nou lekip ti 8 minit 1.39 segonn. Lekip Sesel la ti konpri le de frer Bachmann, Awad e Hoffman. Lo kote volleyball dan lasal, in annan bon depar pour nou lekip zonm. Ozordi, lekip ti an aksyon pour premye fwa dan sa konpetisyon Zwe de Zil. E la, zot fer viktwar lo Mayotte dan zot match Group A. Jefferson Kilendo ti dan jimnaz Vacoas e i anmenn nou bann pwen for sa match. Lekip zonm Sesel ti domin premye set apre pran lavans 5-1, zot ti devan 8-5 kont Mayotte, letan ti premye tan mor teknik. Depi la, lekip apiye avek Rodney Acon e kaptenn Percy Riaz, zot pa ti vir deryer. Ankor apre dezyenm tan mor teknik, Sesel ti touzour devan, skor 16-9. Sa lekip Sesel avek mazorite bann zenn zwer ti ranport premye set lo sa dernyen aksyon. Sesel i pran premye set 25-17 dan 23 minit. Dan dezyenm set, Sesel ti bouz avek menm lapros. Apre ki skor ti vin egal 3-3, Sesel ti pou pran lavans 8-7. Dominasyon pour nou lekip ti kontinyen, zot ti menm ouver lekar 17-10, e la keksoz ti pe al tre byen pour nou lekip. Lo aksyon isi, Sesel i ranport sa set 25-14 pour pran lavans 2 set lo 0 kont Mayotte. Me keksoz ti pou al mal pour lekip Sesel dan trwazyenm set, ler ki bann Maore i deside aranz zot kalite zwe, apiye avek selman de zwer ki'n deza annan leksperyans Zwe de Zil oparavan. Resepsyon pa ti pe mars parey ti'n plan, lekip ti ganny bloke souvan, e latak bann Maore ti pase, zot ti devan 8-5. Sesel ti toultan devan, letan ki ti annan bann tan mor teknik, e sa fwa si keksoz pa ti pe mars byen. E sa byensir ti en move siny, kot la, Sesel ti vwar li anba presyon, Ishard Didin ek El Fahad ki ti pe fer bann zoli plays pour Mayotte ranport trwazyenm set 25-20 pour redwir set skor. Lot set ki ti swiv pour Sesel ti desisiv, zot ti anvi met lafen avek sa rankont. Sesel ti vwar li en pe kwense avek Maore 21-14. E zot ti ale pour ranport sa katriyenm set 25-16. Sesel i fer viktwar 3 set lo 1 kont Mayotte pour kalifye semifinal. Ouais, ça s'est plutôt bien passé. Les joueurs ont bien respecté les consignes des deux premiers sets. Et ils se sont un petit peu embrouillés eux-mêmes en commettant trop de fautes dans le troisième set. On a remis le 6, notre 6, et ils sont restés cadrés sur les consignes. Et chapeau, parce que Beaucoup n'avaient jamais vécu ça. Comme je dis, on n'a que 4 mois de préparation. J'ai été nommé il y a 4 mois. Je peux pas faire non plus que des miracles, mais je suis content de la façon dont ils ont joué parce que ils ont joué aussi avec le cœur, ils se sont fait plaisir sur le terrain. Je leur ai dit, amusez-vous aussi en prenant une expérience, ils le méritent quand même, quoi, parce qu'ils ont, et on est en demi-finale. Ça, c'est la bonne. On sait pas, nouveau. Alors, comme c'est nouveau, ben, on va essayer d'aller chercher le meilleur à chaque fois. Si on gagne batté, ben voilà, c'est pas terminé. Nou isi kot konpleks sportif Côte d'Or, pli presizeman sa bout la, kot konpetisyon judo pe deroule. Anfet, sans Sesel pour ranport en premye meday lor dan sa konpetisyon in evapore. Sa apre ki Jean-Michel Vidot, sel semi-finalis ozordi, pa'n. Me toudmenm, sans Sesel i ankor la pour petet ranport meday dan judo, parski demen se bann pli gro kategori, bann atlet dan bann pli gro kategori ki pou an aksyon. Me nou reportaz ozordi, nou pou anmenn zot en bilan okour sa premye lazournen judo isi kot konpleks sportif Côte d'Or. Lespwar meday Sesel okour sa premye lazournen konpetisyon judo ti for lo Jean-Michel Vidot dan kategori mwens 60 kilo. Vidot dan kimono blan ti byen konmanse letan i ranport son premye konba Pool B 10-0 kont sanpyon Losean Endyen, Morisyen Pascal Laurent. Me apre pour perdi son dezyenm konba 10-0 kont en Maore. Toudmenm, sa rezilta ti ase pour fer li fini dezyenm dan son pool e kalifye semifinal. Premye konba in al konman, pa en sirpriz ki mannyer, me selman mon ti'n vin pour fer revenge 4 an pase. Apre mon ti perdi ek Morisyen ki ti sanpyon. E la mon'n bat li premye konba. E selman apre dezyenm konba mon'n en pe tro overconfidence. La mon perdi avek Mayotte. Me selman apre sa in fer li vin difisil akoz nou ti bezwen esper sa konba ant Mayotte ek Moris pour konnen lekel ki pou al semifinal. Me selman ti dan lanmen Mayotte in bat Morisyen, so mwan mon kalifye dezyenm pour al semifinal la. Sa ti lespwar ki Sesel ti lo semen ranport son premye meday dan sa konpetisyon. Me domaz. Dezapwente akoz pa'n tro, pa pa'n konsantre, me selman mon fer fot bet. I kout mwan ser. Selman an zeneral, ti ase oke. Mon krwar mon ti kapab fer ta pli byen ki sa. Bann lezot ti pe lager. E apre pour perdi dezyenm 10-0 kont sanpyon Moris. 73 kilo, 10-0, kont bann oponan Malgas, Reyonnen ek Morisyen. Ek Reyonnen. Menm si in termin premye avek performans son bann judoka, e pre aprezan kont lo bann judoka dan bann pli gro kategori. Performans en pe alaoter, e i annan bann performans kekfwa ki marmay pa'n antre dan sa konba premye kou, me apre ler zot fer rezon pour antre, in vreman tar. Me par kont, nou'n war bann bon rezilta par Jean-Michel, ki'n elimin sanpyon Losean Endyen, sa Morisyen. E Vironia osi ti pe lager avek sanpyon Morisyen, me son injury ki depi avan konpetisyon i ti annan sa injury, in persiste, in sey fors ladan, me malerezman, in ed li pour li perdi. Sesel, pe pas Jean-Michel menm pour kapab Digas an aksyon. E apard sa kote sportif, sa 10yenm Zwe de Zil i osi annan sa bout vole zenes. Vole zenes, li, i sa bout kot bann zenn sorti dan larezyon zot zwenn dan sa laspe edikasyonnel ensi byen ki kiltirel. Zisteman, vole zenes ti demare yer e annou konn plis atraver sa reportaz Jerry Sinon. Parey in leka Madagaskar, apard La Réunion ki par Lenn, ki zot ti travay lo la. Madagascar atraver zot pye. Travay ansanm, nou zide e tou sa sont pris en compte. Nous, Madagascar, on voudrait montrer à vous les Mauriciens qu'on peut faire beaucoup de choses et qu'on peut vous donner des choses positives sur ce qu'on fait à Madagascar. C'est une grande fierté parce qu'au départ, c'est vrai, on n'avait pas cette sensation d'appartenir dans la délégation mauricienne parce qu'on est côté théâtre. Tout le monde espère voir les sportifs. Donc, au final, après notre show, on peut dire qu'on est aussi fiers que les sportifs. C'est comme si on a ramené une médaille d'or. Keksoz pe pas ase byen, nou pe fer bokou zanmi avek bann lezot pei. Tou keksoz pe al byen pour le moman e nou swete ki tou keksoz ava al byen. Aktivite i kontinyen dan kad vole zenes. Zedi pou annan en piknik lo lansman Choisy dan Nor e pe ekspekte partisipasyon bokou dimoun. Not ki magazin i terminen pour tenm Zwe de Zil, sirtou an se ki konsern taler ki nou rezwenn, mon a dir ou pas en bon lasemenn travay. Ti lelele, ale, ale, ti lelele.